Ju ju bekkunore Jumsodok Times-or toppettun. Gottal Tripura rejjot ei sub junior national judo hara helene hele te silver medal jidine Unakoti Moyalor Pejaptolor Komlapur adamottun Rosni Chakma. Te ami ikkine Rosni Chakma te hingiri je silver medal jidilo, te hingiri iddur lumilogoi, se poidani ami di ekkar hoda talloi ekka parjar guribatte jebong. Te bego puli ju ju Jumsodok Times-o channel-or toppettun. Te to bego pulim je amar Jumsodok Times-or je sei ar suniye lokkun agon, tarare ekka to bego pulim to sin porichoy dile gom. Mo nang olode Rosni Chakma, mui class 7-ot porong. Mo school Tripura Sports School Panisagar. Mo ghor olode Pejaptol Komlapur. Te ei je tui je sub junior national judo hara helene hele je tui silver medal piyoj, tui siddur song hingiri lumilegoi? First-e do ama school-ot trial loyon, ama school-ot trial lolai. Ami Agartala hara hela jeye NSRCC-t. Hara helenei mui sittun selection peinei, te mui Maharashtra Pune jeinei te silver medal annong. Te aro mujungedi tor hi daraj monot? Mui mujungedi aro chesta gorim je mui jate gold medal ani parong para. Aro ekko lai sale ju ju, Jumsodok Times-o channel toppettun. Ikke ami tar goror bab, tattun ami di egor hoda ekka parjar guribatte jebong. Bego pulim ju ju da, Jumsodok Times-or sei ar suniye lokkunore ekkena to sin porichoy, ar poredi to sagin ekkena hudu ekka porichoy dile gom obo. Ju ju bekkunore, ei mo nangan olode Bisantor Chakma, ar mui Pejaptol Komolapurottun. Te icche da ei je to jibo Rosni Chakma, icche je sub junior judo hara helene hele je te icche championship oine oi, te je silver medal je anne goi Maharashtra jeinei je, tui hottoman tor monot utsaho uddi? Siyen do hobatte nei, siyen ikko bap oine oi mor mane bojoman gom lager. Hittey Changma jador ikko mo jibo hi nang hoide ei se durot jeinei je ikko silver medal jidi anne goi mor do hub mane anondo lager, monot gom lager. Te ajole hi mane to jibo je siunottun duri te je edikke judo hara helene hele championship obo goi guri tor hi settoman monot daraj elo ni? Mor do ene siddur daraj no elo. Te jai hok, ikke je anne oi jokhon hub mor mane monot utsaho lager, ei siyen honge ai. Ikkine to jibo belai tui mane hi sorkar toppettun hi sahajjo sar? Te idu ei siyen do muiyo do ene hi hoide iyot je manbola montri agon, muiyo do ekkena mo jibo do hoye bobissode aro gold medal jide anibo. Te mane mor do siddur ei mo ghor bari seleyo or po mui siddur no parim. Hi hoide mui ole din mojuri guri heye manuj. Te ekkena sahajjo tahajjo pele dol oide ai. Te ikkini mane sorkar toppettun tale tui mane hiju sahajjo, oi, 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 mulok sahajjo ta sacche. Oi, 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 mui hiju sahajjo sange ai. Jate bobissote aro mo jibo ei gold jidi ani pare para. Esenot. Te ami ikkine aro tar jibe nahi, Rosni Chakmar jibe jonom di ta ma age. Ta ma uttun ami ekkan di egor hoda pijor gatte jebong. Ei, te je ta jibo jini, ta jibo je icche national champion judo, junior judo hara helene je ettoman je te Changma jador nang pude tuli der. Se belai ta ma hottoman monot anondo phutti tar. Se belai ami ekkan di ekkan hoda ta ma loi hoda hobatte jebong. Bego pulim ju ju dangubi. Te to nangan ka hole? Mo nangan Dhanamala Chakma. Te icche je to jibo je icche national champion judo, junior judo hara helene hele je ettoman te Changma jador nang pude tule der. Hottoman tor monot anondo lage? Mor do mo jibo jitte goi. Bojoman huji lager, gom lager, jidi icche goi. Te aro to jibore je tui hi je idikke obode guri honodin babi pacchoi? Na, siyen mui ene honodin noyo babong ene. Te aro tor, to jibore je hidikke guri tui mane utsaho dibe ba anondo monot dibe je te je hoi je medal jidi juda ebo goi. Se belai hi honde, hi hobar sebe? To jibo belai. Ami olonge gorib manuj, te ami kuno Tripura muluk montrittun mane sahajjo sebonge ai. Next barot jate mo jibo Rosni Chakma gold medal ani pare para. Ju ju, patturu turu. Ekkan hoboror somare gonetti guri somar guri thago, Jumsodok Times-or loge, patturu turu.